U ovom kolaču imamo biskvit, imamo 2 sloja jabuka i imamo posip. Prvo ćemo pripremati biskvit. U jednu veću posudu stavljamo 3 cijela jaja. Dodajemo 130 g šećera i 10 g vanilin šećera. Zatim sve zajedno mutimo mikserom. Sipamo zatim 200 ml jogurta i 150 ml ulja. Opet sve zajedno umutimo. Dodat ćemo zatim 300 g mekog brašna i 10 g praška za pecivo. Opet sve mutimo, ali na maloj brzini. Malo sve još promešamo i masa za biskvit nam je gotova. Zatim pravimo posip. U manju posudu stavljamo 100 g mlevenih oraha, 5 do 10 g cimeta, po želji vanilin šećer i 50 do 100 g suvog grožđa. Može i ne mora. Promešamo, pa dodamo 50 g šećera. Zatim gulimo 3 jabuke. Jednu i po jabuku sečemo na listiće, a jednu i po na kockice. U pleh dimenzije 33 x 23 cm ili neki sličnih stavimo papir za pečenje, a zatim istresimo pola ove mase za biskvit. Preko slažemo ove listiće jabuka. Preko jabuka stavljamo prethodno napravljeni posip. Na posip sipamo ostatak mase za biskvit. A zatim je lagano svuda ravnomerno razvučemo. Preko opet jabuke, pa posip. Dok ovo radimo, rera nam se zagreva na 180 stepeni. Ovako pripremljen kolač nosimo na pečenje. Nakon 30 minuta kolač vadimo iz rerne i prelivamo ga sa 100 ml mleka. Ovako preliven kolač vraćamo u rernu. Kolač nam se ispekao, pekli smo ga još 15 minuta, ostavljamo ga da se ohladi pa ćemo ga poslužiti. Za to vreme vi pritisnite dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste redovno dobili obaveštenja kada objavimo novi video.